Nedeľa 22. apríla do poludnia patrila v Holíči predovšetkým priaznivcom motorizmu a starých veteránov. Členovia miestneho klubu historických vozidel pripravili v areáli zámku a v jeho okolí už 11. ročník jarnej motoristickej burzy. Podujatie si z roka na rok získava čoraz väčšiu obľubu. Svedčí o tom aj počet návštevníkov, ktorých sem tentoraz zavítalo rekordných 2532. Doterajšie rekordy prekonal aj počet predajných miest. V 282 stánkoch ponúkli predajcovia zo Slovenska, Čiech i Poľska nielen náhradné diely, príslušenstvo súčasných historických vozidiel či motoristickú literatúru, ale tiež mnoho iného i nemotoristického sortimentu. K atraktivite motoburzy prispela už tradičná výstava veteránov. Na nádvorí zámku i v jednom z valov sa návštevníci mohli pokochať doteraz najvyšším počtom vystavovaných exponátov. Z 52 automobilov a 35 motocyklov mali opäť možnosť rozhodnúť o najkrajšom vozidle v každej kategórii. Z 500 odovzdaných platných anketových lístkov získala medzi automobilmi najvyšší počet hlasov Java Minor Sport z roku 1949, ktorú prišiel predstaviť Stanislav Gajdošík z Topolnej. Je to Aero Minor Sport. Tento vůz byl vyrobený pro závody ve Francii v Le Mans. Ano, byly vyrobené první dva kusy. Zúčastnili se toho závodníci, jeden jel pod francouzskýma barvama, jeden pod českýma barvama. Získalo to ve své třídě první místo, celkově se to umístnilo v celkové kvalifikaci jako druhý vůz. Vyrobilo se jich asi tak 28 z dostupných materiálů. Je to originál, musel jsem, ale jelikož to bylo po havárii, tak jsem musel spravit různé části karoserie jako v novém, ale jinak je to původní. Tento vůz má svůj technický průkaz originální, tak když je tam ten závodní motor, tak má to obsah 750 kubických centimetrů. Výkon toho motoru je kole 28 koní. Ano, a rychlost je tam maximální 140 km. A spotřeba se pohybovala takhle 17 litrů. Má to vyčíslitelnou hodnotu? Tak jsou takové momentálně na internetu. Je podobný vůz, to se pohybuje tak kolem 1 300 000 korun. Návštěvníci hlasováním rozhodli aj o najkrajšom motocykli, ktorým sa stala Java 350 Perák z roku 1953. Pohárové ocenenie si z rúk primátora prevzal jej majiteľ Roman Tokoš z Duboviec. Primátor odovzdal i tentoraz zvláštnu cenu, ktorú organizátori udelili vozidlu Praga RN z roku 1947 majiteľa Pavla Elšíka. Auto nám dalo hodne práce, dělali sme na ňom 3 roky, a myslím si, že je vzácné poměrně a málo k vidění. Velice nás překvapilo a potěšilo, že jsme dostali speciální výhru. Je to zajímavé vozidlo, protože zkonstruovali ho v předválku ve Škodovce. Je to šasí nákladní a dali do toho motor dvojlitrovou Škodovku. Předválku se vyrobilo asi 170 kusů a v době války zastavili výrobu tady tohoto menšího nákladňáku. Je to 1,5 tonka. Máme to pro radost. Je to náš koníček. Když máme volný čas, tak se snažíme takto vdechnout život takovým starým vozidlám, že takovýto veterán, to je jak když malíř namaluje obraz. Ten, když namaluje obraz, tak už ho neprodá, až jeho potomci, ty už s tím problém nemají. Takže já bych vám řekl asi to samé. Aj tohtoročné jarnej motoburze prijalo počasie. Tešila sa mimoriadnemu zájmu návštevníkov, predajcov i vystavateľov historických veteránov. Organizátori veria, že s rovnakým konštatovaním budú môcť zhodnotiť aj najbližšiu jesennú motoristickú burzu v Holíči, ktorá sa uskutoční 9. septembra.